Salut! À l'occasion de Coupe du Monde 2022, nou chaîne YouTube Roston, en collaboration avec Zepis Kourecha, prezant zot enn reset sev bien fasil an kreol morisien. Pou sa reset la, nou pou servi enn edmi kop besann pir Kourecha ou enn pake 200 gram, mwatie ti kouyer ajwainn Kourecha, enn ti pinse kouler zonn, pistas ki opsionel, fey kari poule ki osi opsionel, disel e delwil. Pou koumanse, taminn besann e azout enn edmi ti kouyer disel. Kraz mwatie ti kouyer ajwainn avek zot lame e azout li. Si zot pena ajwainn, zot kapav pa met li ou ranplas li par tilani an poud. Azout enn ti pinse kouler zonn ou safran. Zot osi kapav azout lapoud piman si zot kontan li epise. Azout kat gro kouyer delwil. Melanz tou avek anviron enn kar kop delo pou fer enn lapat inpe parey kouma roti. Grez enn sev maker avek delwil e answit, met lamwatie lapat la dan sev maker la. Kan delwil inn so, depandan zot sev maker, tourne ou pez zot lamans sev maker pou fer bann sev tonbe direkteman dan delwil. Frir li lor ti dife mwayin pou anviron 1 minit e de kote e answit met li lor enn papie absorban. Finalman, frir pistas e kari poule pou 10 a 15 segonn e melanz li avek sev. Stor li dan enn kontener airtight. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kourecha. Kourecha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kourecha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kourecha, le goût authentique de l'Inde. Vwala ankor de reset an kreol morisien. Mersi e à la prochaine.